Iya guys, ini modulnya banyak banget tuh. Bus kecil ini guys. Serawan ya. Itu modulnya jumlahnya berapa itu guys ya? Saya ya tak hitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Wah itu kayak di bawah juga ada, nggak tahu ini berapa nih totalnya ini ya. 20-an ada kali ya. Ada apa enggak sih guys? Itu apa nggak bingung ya mau mencet yang mana gitu ya. Banyak banget beneran modulnya ya.